Tama memorial lako pagauan. Oke, selamat pagi menjelang siang pemirsa. Kembali lagi kita di acara Rambu Solo almarhum dan almarhumah Neteng. Sekarang ritual mentunu lagi ini. Di hari ketiga mentunu, mentunu tarinan dengan laki. Iya sia ni tamale susi te mentanan kaleta. Ma'kombu la lorki lako pagauran. Ulumba nako kito baine manna mo la male. Na ta tamale to muane. Iyo. La masanga iyo ite pemirsa tarinan sola baie. Sola laki. Oh, nda siamora tu lan nampe dako te. Umba disanga ondoe. Naumba nakuanni to, kela, oh, kumane pira to tamane la rampo. Mikir aja. Te tampan di jua. Inda tero te. Te do na ni ruat sampai paran. Dapai matan. Tole pa tero ni ruat sampai paran. Dapai matan. Mangka dipetambat tu na menteri hitam tu le. Lanjut. Inda tero te. Tero na tope. Tero na tope le butikke. Dapai matan. Tole pa tero na tope le butikke dapai matan. Lanjut. Inda tero te. Tero na ne kusi de menanggala pai matan. Tero na ne kusi lambi dai menanggala na pai matan. Tole pa tero ne kusi lambi nanggala na pai matan. Minda tero te. Tero na ne pari sampai paran na pai matan. Tole pa tero na ne pari sampai paran na pai matan. Emang kam tunan to di. Aku dah apa? Inda tero te. Tero na keluarga ne manda. Inde rapapona na pai matan. Tole pa tero na keluarga ne manda inde rapapona na pai matan. Kero kau kare tonna. Minda tero te. Tero ne ru inde rapapona na pai matan. Tole pa tero ne ru inde rapapona na pai matan. Mangkaru kau to. Pamole. Keluarga ne duri tu. Minda tero te. Tero na keluarga ne duri, inde to banua. Do bene dallo, na pai matan. Tole pa, tero na keluarga ne duri, do bene dallo, na pai matan. Minda tero te. Tero na keluarga ne bunga yo mene nuang na pai matan. Tole pa. Tero na keluarga ne bunga yo mene nuang na pai matan. Emang kalau kau tepa di pamole. Yo, laki. Aja laki dulu. Minda laki te. Tedong na ne kattun dai mai rampa pondan na pai matan. Tedong na ne kattun dai mai rampa pondan na pai matan. Cukup ditambat to. Oh, mangkamo te bonga pemirsa, anak bungana anak to mate. Oh. Bai mora la disanga io te. Minda bai te? Bainna ka? Bainna keluarga Ne' Duri, Ne' Dallo na Bang Pong Teo. Cocok. Tarrukomi. Bainna Pung Lio na ban Pung ini. Pung ini, Pung Lio. Bainna Pung Leo. Dio Ne' Dallo na ban Pung Eni. Itole pa bainna Pung Leo. Pung Leo. Dio Ne' Dallo na ban Pung Eni. Wah, itu mau lagi pemirsa. Oh. Oh, bai pua. Leparka. Tahu kapang? Bukai. Bukai la mai kamborena. Wah. Pakar ni kan. Ini kalau dia kok kesatu ya. Ini, Pak. Aku satu. Woi, lebih 10 ekor lagi masuk ini kerbau hari ini, pemirsa. Tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan. Oh, 12. Sudah 12 ekor di dalam. Dengan laki. Tarinan sembilan. Oh, 11. Tarinan delapan. Eksekusi lagi babi. Dieksekusi lagi. Weh, budli mo te kasisi te pemirsa. Bahaya mo te lalat te. Ah, tidak apa-apa, Santiago masih muda. Iyo. Mi kaleta nasanga duka mebosi sena kuduk-kuduk ka. Ya, make kami kantong seppan. Iyo. Ya, ada tambahin nama kepala sih. Ianna namilumo na Jakarta na ongko'-ongko' itu, dennomo to datu la dalle rampo. Oh, begitu? Oh, iya. Oh. Jadi, ada pembicaraan internal antara Perantau Nabire dengan Jakarta. Oh, itu internal, le? Iya, betul. Ndak boleh dia, ndak bisa kalau eksternal. Tidak bisa. Ndak boleh. Oh, saya kira bisa secara eksternal juga, biar kita dengar-dengar sedikit. Kami ini dengar saja dari. Ya. Oh, eksternal ini kalau ada lagi yang dengar. Bukan, itu berubah status lagi kalau begitu. Iya, jadi apa? Karena tidak ada masalah, maka saya tidak dipanggil. Oh, begitu. Iya, ada ketika masalah tuh. Oh. Bicara namanya ditambah. Berarti ada pi dibagi-bagi. Kalau dibagi-bagi mi itu internal mi lagi. Iya. Dan ada masalah mau ditambah. Iya. Aman, kenapa dipanggil kalau Ya, ya, aman di kayak abang. Oh. Aman, tidak ada masalah. Iya. Memang begitu, kalau Pak pengacara nanti ada masalah baru dipanggil. Saya lagi negara aman. Iya, iya, tidak ada apa-apa. Itulah suka dukanya menjadi pengacara. Sampai ada yang bilang dia suka pengacara kalau nggak ada angka atau katanya udah WhatsApp. Pada umumnya begitu. Oh, begitu ya. Oh, yang asal bukan pengacara yang bikin kekacauan. Ya, itu. Bisa aja main di belakang layar itu. Manera pudina itu kopi itu ini PKK. Wah, pesillo te papa bono pada memang te. Weh, manasu Pak Piong, pemirsa. Oh. Manasu Pak Piong ya. Manasu duka berkate pararang. Ah, iate pararang dolo saba' matantu na dikande te. Oh, pemirsa. Yo. Iyo, melo anu tang perangi-rangi kite melo dikande te anu. Oh. Oh, Pak Piong Toraya te, pemirsa. Misanga mani Pak Piong umba ne, oh. Marasa Pak Piong. Wae, lengkap io te, io tu lette'na, io talinganna, io duku'na, io tu sinna, io lunanganna, lengkap jo. Oh. Oh, io duka tu sinna, pemirsa, pole'na. Oh. Apa bang apa la midaka'? Lengkap. Oi, kande raka muka duku' bai. Wah. Duku' bai, pemirsa. Iyo, te ini paling bang rokko to barang tajang yang saba' nakandaki pelanggaran to. Iyo. Oh, iyo. Tapi paling labo nasi biasa. Oh ya, masang lo tu soli tambah dia lo. Oh, mangapai? Ya, ya, tu mi. Halo, tu naro portal. Naro portal. Ya, tu na viral lo. Ya, mete tio soko ulunna. Lucu-lucu tu kan. Ada lagi mau dieksekusi nanti dong? Tidak ada. Tidak ada lagi. Yo. Wah, mangiru ko tu to indo' lalu, pemirsa. Oh. Iyo. Iyo, kande deppa. Iyo. Iyo. Iyo, pirang allo mo. Wah, manasu mi, tapi orang te pemirsa satu, berarti makan di siang hari. Oh, la'bi omo 10 tama te allo, pemirsa, tu tedong. Kerangan omo tu nandako te. La'bi omo 90 nadako. Kemarin sudah di 87. Tambah ini hari masuk lagi 11. Mungkin masih ada tambahan lagi nanti siang ini. Nanti sore baru bisa ditarget, dijumlahkan berapa semua. Pokoknya setiap sore jumlahkan berapa kerbau masuk dengan babi. Elo do, bayu sandal aku e.